Beyim, obada ahval nedir? Seni de suçladılar. Haksız değiller. O yüzden ses etmem. Nizam alem için. Anadan, yardan, serden geçmeye yemin etmedik mi? Şimdi o yeminimiz bizden bedel ister. Korkut Bey'in otağı da çok bulutlu beyim. Dayım basiretini yitirmiştir. Tuğtekin'in gönlünde deli taylar dolanır. Anlaşılan Gökçe'ye sevdalanmıştır. Dayımın otağının gören gözü Aytolun Hatun'dur. Her musibet o kadından çıkacaktır. Onlar zannederler ki Ertuğrul Noyan'ın peşindedir. O yüzden yaptıklarımızı görmez. Yanılırlar. Öyle değildir. Görürüm. Aytolun Hatun bir yandan ağabeyim Gündoğdu'yu kendi saflarına çekme derdinde, diğer yandan da Tuğtekin'le Gökçe'yi evlendirme azminde. Tuğtekin'le Gökçe'yi niye evlendirmek isterler ki beyim? Gökçe Hatun'un evladı da olmayacaktır. Aytolun Hatun eğer bu sırrı biliyorsa o zaman bir hedefi var demektir. Yakında onu da ortaya çıkarırız. Bundan gayrı kim bize tuzak kurmaya çalışırsa gök kubbeyi onların başlarına geçireceğim. Ben artık müsaadenizi isteyeyim. Geç oldu. Her zaman gel kızım. Yüce Allah'ım bana kız evlat vermedi. Ama sen kızım gibi gel. Yuvamıza neşe getir. Sağ olasın beyim. Hadi ben seni otağına bırakayım. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar kızım. Bundan sonra ne olacak? Hangi kız Tuğtekin gibi yiğit bir erkeğe hayır der beyim? Hayırlısıyla Erzurum yolunda çözülecek bu iş. Peki bu evliliği sen neden bu kadar istemektesin Aytolun? İki obanın birlikteliği meselesi bu gençlerin evliliğiyle çözülecektir. Kayı ahalisinin sevgisini Korkut Bey'in oğlu Tuğtekin perçinleyecektir de ondan. Senden korkulur.